Macem-macem orang batuk. Kamu batuk? Ini minum obat. Ih, Emang adakah orang batuk kayak gitu kah? siapa yang paling lucu? Selama aneh hidup di dunia ini, aneh belum pernah melihat orang batuk ganteng kayak gitu. Nggak pernah batuk ya batuk orang gitu kan? Lamar aku, Mas. Apa uhu? Lem uhu. Itu batuk apa asma? Ya, bete kuda. Oh enggak, oke itu boleh lah kalau di kartun boleh lah gitu ya. Panggil Ustaz. Kalau yang terakhir tuh real. Kalau si Popo memang kayak gitu dia batuknya. Tapi coba soib-soib aneh komen dulu. Kalau ente semua batuk, ada tipe yang berapa itu?